Unyibuke, gira unyibuke, gira unyibuke, my Lord. 191, gira unyibuke, gira unyibuke, gira unyibuke, data, ngeze aho umwasi ashaka. Igihe kimbanye kirekire, simbona imbere, simbona inyuma, umutima wanje wihebuye, mfise ubwoba bw'ubu buzima. Igihe kimbanye kirekire, sinzi naho bizuhirira, umutima wanje urihebuye, mfise ubwoba bw'ubu buzima, mfise ubwoba. Hari igisomwa twigeze kwiga tukiri abana batoya, sinibuka neza bari mu wa kabiri cyangwa mu wa gatatu cyangwa mu wa kane, Bahebiyaki uko citwa. Ni umugabo n'umugore basenze Imana kugira ngo ati Imana ibahe maji, maze umugabo agiye acahura n'agakwavu, hanyuma ku gakwavu karafata umurizo kawuzungagize, gaca avuga ati maji, hagaca haza imfungurwa cyangwa ujya mugabo akaronka ivyo yifuza. Hama amaze kubitora aragenda abwira umugore wiwe, umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, maze umugore aramubwira ati none nimba kajya gakwavu kahora kazungaguriza umurizo, nta kuntu ingene ujya murizo wowe uca ukazana ngaha, maze tukaza turaronka ibyo dushaka utarinze kugenda. Wa mugabo arumvira umugore wiwe, aragenda, kagakwavu gatanguye kuzunzagiza, yarafise umupanga, aca arawuca. Amaze kuwuca, agakwavu kariruka. Kamaze kwiruka, wa mugabo afata wa murizo, arawuzana no muhira, baca bavuga ati maji buragata, maji buragata. Ni ukuvuga ngo wa murizo nta kintu na kimwe cyavuyemo, ba bantu baciye bafa n'inzara. Bisigura iki? Imana yari yabahaye, mugabo baragira hano barabyiteje. Niyo mpamvu uyo mugani, niyo mpamvu icyo gisomwa bacitse ati bahebiyake. Rero banja tuyaga, Imana yarakugiriye ubuntu. Ujya muri ino si, twese turifuza ko twabaho mu buzima bwiza. Nta muntu n'umwe ari kuri ino si atifuza kubaho mu buzima bwiza nk'ubwo wowe ubayeho. Mugabo ndiko ndabona yuko na wewe mu nzira uko urajamo ugomba ube bahebiyake. Ariko uri umumenyeshamakuru? Eh, Mbarira ko uri umumenyeshamakuru, mpeze ndabimenye. Uriko ucira imigani kubera iki? Oh. Banja tuyaga, mu by'ukuri ukuntu uko uritwara ku mugore wawe ntabwo ari byiza. Menya yuko ngaho wowe n'amahirwe waronse cyane. Uzi n'abagabo bangahe twifuza, imisore ingahe twifuza kubaho muri buno buzima, tukabibura. Wowe ukagira ubwo buntu, umugore akakuzana ngaha, akakurasiyona, akakwambika, akagushira mu matungo yiwe yose, akaguha icyubahiro, mugabo wewe n'ubundi. Umviriza, ndakubwiye, reka kuneza urwamo mu rugo rwanje. Sawa, aha ni mu rugo rwanje. Niba ushaka guhanura, genda uhanura abari mw'ibarabara, pana kusanga mu rugo rwanje. Habuze bo bari mw'ibarabara woje guhanura. Koko ingurunguru igaragara niko induru usanze mu mutwe wawe ugaragara. Ndagaragara? Uragaragara mu mutwe. Wo yamaze amezi angahe akwihanganiye ruguru? Wo agira ikibazo aho ko umwihanganira, uribagiye yuko wambaye n'impuzu yiwiwe, uribagiye ko wicaye ku ntebe yiwiwe. Ureke kundunguruka mu bwonko, sawa? No, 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 no. Ureke kundunguruka mu bwonko. Amabanga yo mu rugo rwanje ni ngombwa uze kuyasibamamwo wewe? My friend, my friend, my friend, my friend, Imana iraduha tukayimanuza. My friend, kunda umugore wawe, aragukunda. Eh? Ivyo kurambwira ko no kuvira mu rugo nta kibazo, uko uratumara amazara wari mu gatumba. Katibececeka, ndiko ndabamaramaza jewe. Ndakazivye. Okay, umvirize, umuryango winjiranyemo urawuzi, ndagusaba usohoke. Jambo nkeneye mu rugo rwanjye, sohoka. Siniko mbwira wewe, sohoka ne. Ubu rero ubu ndavuze sohoka. Wanja tuyaga, okay? Niba ari ifuhe ufise kubera ndi mu rugo rwiza, sohoka hanze. Wanja tuyaga, nimvira mu nzu, simvira mu Navuze sohoka, n'ibiki? Gusa kimwe, menya ko ufise umugore agukunda, okay? Umugore wawe aragukunda. Gerageza usura akabona, eh? Kubera ko Kutomwihanganira nk'uko yawe. Wa umviriza, umviriza, ntushake kundunguruka mu bwonko. Ndagusaba basi ubwira buke buke. Agere, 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 buke buke buke. Ribi rya mbere ryo ryanyuma nsubira kumubona muri aya makazu, ribi rya mbere ariryo ryanyuma nsubira kumubona. Basi ndagusabye ngo Umushezi Sohoka. yamukunze, umushezi yamukunze. Sawa, sohoka rero shenzi. Ariko shinge ushaka twawe. Shenzi, uzibe. Ubu rero wabonye yuko sigaye ndi umuhimbi wo muri runo rugo ku mpamvu z'uko wazora amabanga yo mu cyumba yose ukayahereza umushenzi. Umviriza wewe, niba nataye ruguru nsotama kuri wewe, uzomenya icyo ndico, uzomenya ko ndi umugabo w'iwawe. Ariko umenye bagenda abantu b'iwanyu bagiye mwarakuranye ruguru. Ni mwene wacu. Nubwo atari mwene wanyu, ariko mwarakuranye ruguru. N'umushatsi nka mugongoro kunuka indaro. Ibyo si byo turiko turavugana gusa, ariko ndakwinginze gufata abantu nyine nk'abantu muba mwarakuranye. Wiba wibuka iyo mwava, niyo mwakoranye kuva no mukiri bato, kandi umenye ugenda gufata nk'umuhanuzi wanje. Iki uvuze gute? Ntabwo ari umuhanuzi wanje, ndamufata nk'umuhanuzi kuko bamfashije ibintu byinshi bitari bike. Umuhanuzi wawe yagufashije? Bamfashije ibintu byinshi no kugira ngo ushobore gushika iyo uje ubu ni kubera iyo atababona, ari kuba narahuye n'ibibazo byinshi hano haruguru. Niyo mpamvu nakubwiye ati ndabubahe kandi ntubafate nabi umugabo wabashitse ngaha mu mujyi wacu. Ndabubahe? Mwaryamanye kangahe? Ntushake kumbara yuko mutigeze muryamana nawe. Nta bucuti buba hagati y'igitsina hungu n'igitsina kobwa, niyo mpamvu urwara ibigwara bitagira iyo bijya n'iyo biva kubera ico. Akushe, reka kumbwira nabi basi, ndagusabye. Tubera kubwira nabi? Nabwiye ko wafashije bisigura ko twaryamanye. Wamufasha gusa nuko muba mwaryamanye, ubwira umutima nk'uw'abandi. Komeza, komeza, uzorushirizaho ubona shenzi. Gakobwa, mu by'ukuri gakobwa, shaka yuko uhanura umusaza wawe, kuko ingeso ariko aragira ntabwo ari ingeso nziza cyane. Burya tuko turi maramaza, yaba ari musaza wawe na wewe, uko muri babiri nuko muri maramaza. Mu by'ukuri muriko muramaramaza, muriko muratumaramaza twebwe twavanye mu gatumba. Cumbwira nka wewe niyo nda mugabo mu bubare ukirigwayo mu by'ukuri. Ariko ndakubaza, mu kabare umuntu afise inda birabujije ko yinjirayo? Yes, ntibujijwe ko yinjirayo, mugabo urazi ingeso uba uriko urayo. Bajya abagabo mwicarana, abagabo kandi babagenzi b'umugabo wawe, oya. Ahubwo abagabo baragahora. Hama ikindi naco banjye tuyaga ntazi nijyanye. Mi? Wewe nijyanye, kuko kuva na kera turi ruguru nama ndabona wowe na Keza muri musi y'ibitoki. Igitangaje ni giki? Igitangaje ni gutogira jalousie banjye tuyaga musaza wanjye. Abantu b'iki gihe sinzi ingene mwabaye mushobora kwinjira mu buzima umuntu kubera iki ikosa afise nyabaki muja kumuhanura afise ikosa nyabaki. Hama nanje ivy'iwanje nawe ntikuraba iki gisagara udakanuye mbe iyi nda ntagiye kurondera nogiki irya nzu noruhiki wewe utuza kundihira wewe ko nzi ko ataco wikura, ata kintu na kimwe wigera utanga mu buzima bwawe. Vyakananiye no guka umukobwa muzima ibebi ibereye ngaho. Gakobwa, Bibiliya itubwira neza ngo hari inzira iboneka mu maso y'umuntu yuko ari nziza, mugabo iyo nzira ikamushikana muri genomu. Iyo nzira wahisemo yo gukora ubumara ufise inda, ndakurahiye umunsi n'izina iyo nda irashobora kuzoca mu kanwa ikaguhitana. Ndagukosora, si umaraya, ni akazi nkora kuko karantunze. Uko umbona yaba ntagakora sinari ko ameze gutyo uko urambona, uranyumva? Mama we, jewe nta jalousie namufitiye musaza wawe canke Keza, jewe nta vy'urukundo je nawe dufitaniye, gusa yari impanuro. Witonde, kino gisagara abantu bose bava ruguru birabura, basubiye ruguru bagasubira bafise inzobe. Iki ni gisagara kirabona. Mama, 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 endelea mama, endelea, endelea, bandanya. Ntacurabona, ntacurabona. Mbega mbwira ngo kazi ukora, umugabo wanje ari mu mpimba ni igikamani nikamfasha buri munsi, hama nawe umunwa gusa, umunwa niwo wakunaniye hama. Ubu abagore bose bafise abagabo bari mu mpimba baca bakora ubumaraya? Umwe wese. Urashobora kudandaza ivyema, ukadandaza itomati, ukabaho neza. Urahindura kugira ntutuzondoranye. Akatarese kara kaba gasemasha. Urimenya. Lakini jamani, mzee mutu, urabona ingene uyu mugore umugabo ari mu biyumvi ari mu umugabo ubu asigaye umaraya kandi afise biyumvira mu kwipima, sibyo? Biyumvira n'umugabo ari mu mpimba ukora umaraya, eh, aba agira nabi. Ndamubona. Ngeze ko ndagiye. Urabona? Umva vyo isungenza y'ingana, ahubwo nje kubwira usohoke mu kintu kibanza urupangu, kandi nta muntu n'umwe urekuriwe ko aza kwinjira ngaha muri rupangu ngo namenye. Uvyumva? Ushaka wese kwinjira mu rupangu zibire canke bikunze mubwire asubire inyuma. Abaja ko mu cyanza. Eh? Hari iganiro mfitanye na Keza. Sasa rero biba ngombwa ko tuvugana turi babiri, nta muntu n'umwe ushaka ko avyumva. N'umugabo nawe yoza niyinjira. Nawe nyene ngaha nyene ntacyo avuze muri rupangu, nawe nyene mumanze umubwire yicare arindire, twaza kuganira ndaza kukubwira ugurure yinjire. Nta muntu n'umwe urekuriwe kugurukira ngo yinjire ngahantu. Aho nta kibazo. Kandi ukabirengako. Yaje sindabirengako, ariko ku mugoroba uregere. Sawa, naregera gusa ubirenze ko nijewe nawe. Oyaje. Genda gusa, genda, genda ubu nyene, genda. Sawa, nta kibazo. Eh. Ubaruka ko uno munsi ari umunsi wo kwibuka vuba papa. Ndavyibuka. Ubahaye gukora uno munsi? Nta kintu na kimwe. Waba umuhebeye umusanzu? Okay. Umva, twafashe ingingo zimwe, ariko usibye n'ibyo hari ikintu nifuza kukubwira, kandi ico kintu nashimye ko nakubwiza ukuri kuri uno munsi nyine wo kwibuka urupfu rwa papa. Ubundi mba nabikubwiye nko mu minsi 2 ihise. Ushaka kumbwira iki? Sisi. Keza, uko biri kose kwanza mbanze gusaba imbabazi. Ntukoreshe ishavu nk'uko umutima wawe ugutegeka gukora, ariko icyo mbere kwanza wibuke ko turi amaraso amwe, wibuke ko turi bene mugabo umwe, ushire ubuvukanyi imbere, ntukorere uko ishavu rigutegeka gukora. Jewe nka Sisi nakoze nk'umwana w'umuntu, ariko umwana w'umuntu nawe yitoye ikosa agasaba imbabazi, ntibaze ko azigirirwa. Keza. Sindiko ndabitahura, singira ico kintu ni giki. Keza, urantahura buke buke, ubwanjye simbona mpere hehe kugira ngo ndakubwire ivyo bintu, kuko ni ikintu kigoye kuvuga. Keza, iyo kabisa wabuze nicara yitwaye. Sisi, ko nzi abantu bambara amakariso bose bambara gwiye, byagenze bite kugira ngo ntware ikariso yanje? Niho nimba wari kuba wayikunze cyane ntiwafunga inzu ukabimbarira. Ubundi wowe wari ko nzi ata mafaranga wari kubura yo kugura ikariso, vraiment, kubera ko ibyagushikiriye hose ubwira ko umuntu wari ikariso, vraiment. Irya kariso nitwaye kumva korogesha kugira ngo ujye gukora nimuru kandi n'ikindi ibi vyose uriko uracamo ayo maraso adahera byose nije nabikoze nije nakurogesheje. Sindakugeze kuko kumbesha sisi nkumbiza ukuri sisi kandi bikurenze kw'ibyo n'umupfumu yakuroze yarapfuye bisigura ko ubuzima bwawe bwose uzorinda upfa udakize. Sisi sisi kubera iki? Ibyo nkora byose narabyihanganiye urafata nabi imbere y'abantu nkabyihanganira abashyitsi banje bose bajyaga kwihanganira ariko uko bakangurira ibintu nk'ibyo sisi bwira uri ngo rukundo warubwira ko nkunda niyo amajambo warubwira ko atakintu na kimwe cyo mbako kiba ukibona marira sisi ndabona nagusabye nawe iyo umaze iminsi 3 uretse ububabare wari ugiye akujyaho umaze amezi ngaya yose ubwo ni urukundo rukiwe uri kurangereka maze marira Keza anemeye kubikubwira kubera umuzimu wa papa yamaze buri munsi yamubutse amahoro buri munsi kubera ibyo nagukorera. Keza ndakwinginze umbabarire. Keza ndakwinginze umbabarire. Ndiko ndabica muri kurabona kubera wewe. Keza ndagusabye umbabarire. Ndakwinginze ndazi ko bigoye kwakira kandi ndazi ko bibabaje. Ariko ndakwinginze Keza ndagusabye umbabarire. Keza ndagusabye. Keza please mbabarire. Ndakwinginze. Imyaka yanje yose Ndakwinginze umbabarire. Nakubwiye ko nabikoze mu mwana w'umuntu kandi nikenda igenda yawe yavuyemo nje nagushiriye umutima umazi. No. Maze tubabarire. Ndakwinginze. Sinumva ko tutavugana sisi. Umwana w'iwanjye ni nk'uw'iwawe kubera iki sisi? Ndi munsi y'amaguru yawe ndakwinginze rengera byose. Nibyo ndakwinginze imbabazi uriko urasaba byumva ariko gusa shaka kumenya impamvu. Shaka kumenya impamvu zose wankora ibi bintu byose. Shaka kumenya impamvu ugera wumva ko wagicira umwana wanjye. Kwingiza umbarire. Kwingiza umbarire basi ikintu cyatumye unkorera ibintu nk'ibi. Keza ubwanje sinzi igituma nabikoze. Nuvuga yuko sinzi umutima iyo nawukuye. Keza sinzi icabirumye nanje ariko sinigeze nkunda urya mugabo wawe na gato. Yari n'umugabo wanjye. Ninde ntakunze kujya mu rugo? Reka kuko uko ntibanyirukane bose. Bose guma hanze bose. Ndagukubita wa mukozi we. Kandi muri ino minsi ubuzima budafite indero. Ibyo twabana. Hama mwe iyo ngeso musigaye mufise yo kubwira umukozi ngo sininjire mu nzu ni yahe? Ariko bose genda akurikiza amategeko. Sohoka mva amaso. Sohoka mva amaso. Hama Muri mukiriyo ko muriko murarira nk'impene. Nshaka kumenya n'igihe cyabaye. Sindiko ndabaza. Uno munsi ni umunsi wo kwibuka papa wacu, nico gituma twamubwiye urubyiruko rugari ntari uwo hava yinjira ngo atuvangire. Hama niho muriko murarira. Canke wibutse ka gahimbiri kawe kaza kuntera amajambo ngaha. Niko wibutse. Nakubwiye ko kataza. Niba ushaka kujya kurya amagendo uryama. Mfise ubwoba bw'ubuzima, mfise ubwoba, mfise ubwoba, mfise ubwoba, mfise ubwoba, mfise ubwoba bw'ubuzima. Gira unyibuke, gira unyibuke, gira unyibuke, Mana yanje. 191, gira unyibuke, gira unyibuke data, ngeze aho umwasi ashaka.